kani, mani n-zala o zaani. Zabirilana, n leela bimbarigu ŋun guri noo ka taɣiri sula. A ni yuuni ma ŋɔ maa, n yɛla to pam. Man ŋmanila jɛbɔbiga. Yi mil a, a ti yɛn miligi amaŋa. A niŋgbuŋ kɔba ŋɔ zaa shee di sɔri. Ka m mani yɛn mil a ŋɔ bee ŋuna? Naa yi ti nya ka piɛgɔriba mini nyabigi zabira, o napɔŋ n-tooi li, dama nyabigi yaa bela kom ni, di zuɣu miriya yi kɔhima ti piɛgɔriba. Mooshi yi bi lihi m biɛli m-bɔŋɔ, o ʒimi m-bɔŋɔ, ka di nyɛla o yɛlimi ni o yɛn saɣimmi. So ŋun gbuba pa saɣimbu maa di nyaaŋa. Kpaali ni ka zaŋ ŋɔ maa, kpaali ni. A bi kɔrigili ni tabi ka luhi. Nyini, kpaali la. O bee n-kpaai niŋ maa gba bi yaɣi kuligu siɣibu. Gbaai ma, gbaai ma, gbaai ma. Ti chɛ ma, maa gba ni tooi ʒili siɣi. Nyini ka di lee veendi gba. Napari! Piriba yi wali n-nyam ma ni a ni zaya, o ni ŋubi ma nim kaɣili. Wee zaŋ a ti pua. Ninkura n-yɛli, Naa yi ti nya ka jɛŋgbari lɔɣu zɔra ka kuhira, duu dɔɣu n-galim. To di zuɣu n duu dɔɣu galimya, yi bi zo ni gbɔhiya. N ninkuri kara ayi ŋɔ, ka bɛ shiri ku go ka chɛ bihi tin ya. N ti kuna ka bɛ yooi ka yi mali nyɛhiri taba, m-mali nyɛhiri bee? Juri! Yi di ma luna, ka takahi diriba n-nyɛn ya, ka yi yɛn diri bimpɔma biɛɣukam. N ti yɛla bindirigu ni yi di.